people, can you see what I'm seeing? No, it's impossible, I know it. It's a fucking cloud with a lot of colors. It's over there. I will try to help me with these sunglasses. Can you see my finger pointing over there? All right. It's just there. Yep, it's a cloud. It's a pink cloud. It's a green cloud. It's a blue cloud too. And this is because of the refraction of the barium and the aluminum, the refraction of the sun in the particles of aluminum and barium. Sí, y quien lo niegue es que está ciego. Sé que no lo podéis apreciar, pero yo la estoy viendo perfectamente. Es una nube de colores, una nube química. Sí, no, y eso no es resultado de la humedad. No, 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 no mintáis, no mintáis, no mintáis, no mintáis. Es increíble. ¿A nadie le importa? Claro que no. ¿A nadie le importa tener estos cielos lechosos? ¿Mm? ¿Ni siquiera los nacidos en los años 60? ¿No echáis de menos esos cielos? ¿Esas puestas de sol en las cuales se veía el sol? Porque ahora solamente vemos horizontes químicos. Y con suerte algún día podemos ver cómo el sol se acuesta. Pero no es normal. No es lo más común. Generalmente nos tenemos que contentar con esta mierda.